Nih tut, cek kengken tuh, mati siap pisagonya, na engke bine. Aduh tuh, ngidang sih ngomong tuh. Sing kolok tuh, ngomong kone sing idang. Krismon tuh, Krismon. Apa tuh Krismon tut? Yang mana Chris John? Badah, krisis mau neder tuh. So gentut ceruk pejabat, tadi menteri masih sing. Nah engken tut, Tuh kantong tuh, engken ya. rentang arwaya, cicilan konden mau bayar, mahali sing ngidang betul. Sing sayang so betaro jak irago pu. Jak tanam terago hidup-hidup tut. Ingken maksudnya tuh. Sate na tut. Tu jak ngegas ke keto. Tuh tulis cunguh kelebing-kelebing pu. Tuh ingken maksudnya santo. Ajan disebut tanggal wayah tut mekengan, boga tanggal mudo, goroh tut mekejang beli, penah nani sing beli. Apalagi beli misi ngajakin timpal-timpal makan. Bos senang, bos bayar. Jangan pikir-pikir benar menyentuh tuh nah. Salingan tut ngemang reramo jumah. Kal tabungan tut kesing ado pe. Kene sebut tut boros. Nah di keselak kene ya. Betarun tak pilihan orang sing sayang. Tut ane sing sayang jak biasa. Tut buang begitu saja. Rini ragona. Nah tuh liburan depan kalau ngajah hematnya tuh. Nah, gitu bu nak tut melajah jadi nabung, nak kenu si badi keselak nyentut, nak jani gensing hidup, nak ado masih masa depan tut. Nah tuh bulan depan ada ke bang nah, kamu kak rekening nyan. Nah, nih maru ada pemikiran maju. Nah, ada penyentut cenik gak itu? Gitu. Tapi yang jani sirih mau kejapis nah, angon melali. Masalah nutut, lagu nak gerit masih tut. Tiga. Nah, nih 1, 2, 3. Nah, nih malah ada pemikiran maju. Cek santai tut, cek cenik gak itu? Nah itu nah. Kenapa? Kan baca kalata nyentut cenik gitu. 1, 2, 3. Nah, nih malah ada pemikiran maju. Pemikiran. Silat. 1, 2, 3. Di tanggal wayah tut mekengan benengan tanggal ngudo man gaji konyang beli tut ane bener sing beli ya tut bin sirang aduh beli ya Goroh, maju. tut belanja Di tengah ngudo. 1, 2. Kok ngomong satu yang nah. Nah, Satu, kau yang menyautin lagu tas. 1, 2, 3. Takolnya saya. kawan dong. Gago takolnya mau engken tuh. Oke. Potong yang dong ini tuh. Bin yang ngomong gitu. Iya, makanya kan punya sautin sup yang minum tuh. Bin pak. Bin. Tuh 2, 3. Satu. Nih tut, cek kengken tuh, mati siap pisagonya, nah engke bine. Pahit tut, Tuh kan. pahit kopi yang diketut. Makasih.